Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 4 of 23.5. Alright, so last episode we had the hunt for the mysterious green light, which turned out to be Ton's fan club, you know, working in the school after hours, making, I don't know, stuff for him, whatever. But it was really an important thing for Aileen because she thought she might find some alien friends, and obviously, you know, she's felt kind of overwhelmed by the, I guess, isolation she's been feeling, that she hasn't really put to words. So it was a very kind of disappointing day for her. But she's found a newfound friend in Luna. So their relationship is just getting started, but looks very, very promising. So we also have some, you know, continued movement withองศาand Sun, who, you know, in the escape in the school and whatnot, they became even more intimate and, you know, lots of tension and everything like that. And, you know, lots of things unsaid between them. So we're progressing quite nicely. All right, I am ready to get into this next episode. I'm watching it a little bit later than I wanted to. This is the day after instead of the same day, but it's okay. We'll go ahead and get into episode 4. Let's go. All right, let's go. พี่ตินองศาชอบซัน Not it's spreading all through their ผ่านแล้ว friendship, สาว their friend ส่วน group. หน้าอีคนใจบาปกูชวนไปทำวัดเย็นก็ไม่ไปแค่นี้นะจบแยกไม่ใช่แบบนั้นนะเข้าใจผิดแล้วเสียงสูงชอบจริงแน่นอนทุกคนเราขอละอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะ Other than the person that she just called. แต่ยังไงพวกเราก็ไม่บอกใครหรอกเพื่อนกันก็ต้องเก็บความลับให้กันสิความรักเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ We'll มนุษ see. ย์จะรักใครชอบใครก็เป็นเรื่อง Like I always say, once more than two, actually, once two people know a secret, it ain't a secret anymore. ชอบซัน แตกตรงไหน In what way? ก็เราเป็นผู้หญิงซันก็เป็นผู้หญิงไม่เห็นแปลกเลยไอตินบอกว่าไอตินชอบผู้ชายส่วนเจริญชอบทุกคน ไม่เห็นชอบมนุษย์สักคนองศาอยากให้เจริญกับไอตินช่วยจีบซันไหมเฮ้ยไม่เอาเจริญขอวันเดือนปีเกิดองศาหน่อยสิ All right, let's get เจ some ริญ more จะเอาไปทำอะไรเหรอ horoscope. เจริญจะเอาไปดูดวงให้ว่าสมพงษ์กับซันหรือเปล่าเฮ้ยไม่เอาพวกมนุษย์งมงายเอลินรอด้วยเฮ้ยองศารอด้วยอัปเดตให้ฟังก่อน Okay, so this is kind of her first foray into liking other girls. Got it. Based off of that conversation. Not your girls, though. She's like, I like everybody. อยากให้อย่าไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธออยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนเธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหวอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอที่ฉันมันเอาแต่เพ้อ Normally, I would skip intros, by the way. But it's YouTube, so it's hard to skip. It's okay. I've been very much looking forward to watching this episode. ใกล้จะถึงวันงานชมรมแล้ว Fortune teller of the stars? ใกล้จะถึงวันงานช Yeah, มรมแล้ว fortune teller of the พวกมึง stars. อย่าลืมคิดแล้วกันว่าชมรมตัวเองอ่ะจะจัดกิจกรรมอะไร
แล้วชมรมของมึงจะทำอะไรอะอัลฟา ชมรมกรรมการนักเรียนไม่ต้องทำอะไร พวกครูมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของวันงาน แล้วชมรมมึงไงต้นจะทำอะไร ชมรมเรื่องลี้ลับของพี่ต้นเนี่ยก็ต้องทำบ้านผีสิงสิครับ Of รอดูเลยนะ course. ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องวิ่งมาหา Always gotta have a haunted แน่ house. นอนนี่รับประกัน แล้วชมรมดาราศาสตร์อะจะทำอะไร ยังไม่รู้เลยว่ะ ยังไม่รู้แล้วแบบนี้ Stargazing. เนี่ยชมรมจะไปรอดเหรอ เฮ้ย ยุบชมรมไปเลยดีกว่า Don't be เปล่า rude ฮะ นี่ไอ้ต้น มึงคอยดูเลยนะว่าชมรมดาราศาสตร์ของกูเนี่ย จะต้องมีคนสนใจเยอะกว่าชมรมไสยศาสตร์ของมึง จะทำได้เหรอครับ ทำได้ดิวะ ถ้าทำได้ก็มาดิครับ ก็มาเด้ ดุจังเลยอุ้ย Let them about to fight. มึงคอยดูเลย ปีเนี้ยกูจะล้มตำนานของมึงให้ได้ เป็นแชมป์มาทุกสมัยเหรอ ปีนี้กูเนี่ยแหละจะเป็น So he's the เอ้ยเข้าใจ his club is the top club วาง for the โอ๊ school. ยเอาสองอันเลยนี่คือศักดิ์ศรีของพวกเราชาวชมรมดาราศาสตร์ พวกเราคือผู้ที่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ พวกเราจะไม่ยอมให้พวกชมรมไสยศาสตร์หน้าไหน มาดูถูกชมรมของพวกเรา แล้วพี่ลูน่าจะให้พวกหนูทำยังไงเหรอคะ เป้าหมายของพวกเราก็คือทำยังไงก็ได้ ให้มีคนเข้ามาชมรมของพวกเราให้ได้มากที่สุด และต้องมากกว่าบ้านผีสิงของชมรมไอ้ต้น Mm-hmm. แต่ว่าบ้านผีสิงเป็นกิจกรรมที่มีทุกปี แล้วก็ประสบความสำเร็จ Yes. ที่สุดทุกปี Haunted house is a classic. ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะคะพี่ลูน่า หนูว่าพวกเราสู้ไม่ได้หรอกค่ะ เฮ้ย อย่าไปหยองดิ อย่าไปกลัว พี่ว่ามันต้องมีวิธี So we're gonna do Nong-nong, may like, ideaอะไรไหม? fortune telling, ถ้ามี which เทศกาล is เกี่ยว also กับดาว not ดาว science based. ถ้าเป็นวิชาการอะมันก็คงได้อยู่ Just saying. แต่นี่มันเป็นวันชมรมไง มันต้องสนุกสนาน ต้องได้รับความสนใจจากคนในโรงเรียนเยอะ ยากจัง ๆงั้นเอางี้ พี่ให้น้องๆอะกลับไปคิดเป็นการบ้าน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแชร์ไอเดียกัน โอเคไหม Sorry, I just got a โอเคไหม text. You? โอ้ยตีนไม่เอาไม่ทาย ไม่เห็นว่าเราเหรอ ไม่เอาช่องตีนเป็นแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ องศาเกิ What's ด this วันอะไร channel for จันทร์อังคาร love? พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราเกิดวันอังคารอ่ะ คนเกิดวันอังคารเป็นคนพูดตรงไปตรงมากล้าทำกล้าลุย และมีบุคลิกที่เข้มแข็งในสายตาคนรอบข้าง คนเกิดวันนี้ Are we gonna do like a จะเป็น joint พ่อแม่ thing? บุญทุ่ม เว Sorry. ลารักใคร Are we gonna do like a joint, like club activity of, the astrology, which is kind of the, intersection between superstition and, stars and the universe and science of a sort, That'd be interesting. I mean, maybe not this time because they're competing, but maybe like at the end of the, semester kind of thing, do a joint club activity. That'd be fun. เนี่ยรักจริง เป็นคนติดแฟน อยากอยู่ด้วยตลอดเวลา คอยเอาใจใส่ดูแลคนรักอยู่เสมอ เฮ้ยเห็นด้วยฉันด้วย ฉันกับวันจันทร์เร็ว วันจันทร์เร็ว วันจันทร์ เฮ้ย คนเกิดวันจันทร์จะดวงไม่ถูกกับคนเกิดวันพฤหัส แล้วใครเกิดวันพฤหัสวะ เจริญเอง มีหน้า เจริญไม่ค่อยชอบหน้าติน All right, ma'am. กูว่ามึงกับหนังสือมึงเนี่ยไม่เวิร์กแล้วแหละ โอ้ยตีนใจเย็น ขันตินะ ดูดวงกันอยู่เหรอ ใช่ ฉันสนใจดูดวงด้วยไหม
สนใจ เราอะชอบดูดวงมากเลย เราเกิดวันศุกร์ วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนมีเสน่ห์ ช่างพูดช่างเจรจา I actually don't know หาก what ได้ day ทำ I งาน was ที่เกี่ยว born. ข้องกับวาทศิลป์ Like what จะ the เหมาะ day of the มาก week was. ชอบหาอะไร I have ท to look it up. ำชวนแฟนทำนู่นทำนี่ อยู่ด้วยแล้วไม่มีเบื่อแน่นอน Actually, pause. ช่างพูดช่างเจร I จา was born on หา a กได้ Thursday. ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวาทศิลป์จะเหมาะมาก ชอบหาอะไรทำชวนแฟนทำนู่นทำนี่ อยู่ด้วยแล้วไม่มีเบื่อแน่นอน สุดท้าย คนเกิดวันศุกร์จะดวงสมพงษ์กับคนเกิดวันอังคาร อ๋อ เฮ้ย องศาเกิดวันอังคารนี่ อ้าวจริงเหรอ ไม่น่าล่ะ ทำไมเรารู้สึกถูกชะตากับองศาเป็นพิเศษ ดวงเราสมพงษ์กันนี่เอง Not written in the stars, y'all. Does that book actually say พี่ that? คิดว่าซัน Or is จะ it เชื่อ some เรื่องแบบนี้ bullshit? ด้วย I mean, I guess it's debatable whether or not it's like it's bullshit anyway, but like, does that book actually say that? Or are they lying? สุดท้าย คนเกิดวันศุกร์จะดวงสมพงษ์กับคนเกิดวันอังคาร ไม่น่าล่ะ เรารู้สึกถูกชะตากับองศาเป็นพิเศษ ดวงเราสมพงษ์กันนี่เอง เฮ้ย Hannibal. Oh, girl. She did that so aggressively. She's about to wear a hole into the paper. Oh, boop boop. Is she asking what day of the week you were born? เกิดวันอะไรหรอ วันอังคาร จริงเหรอ เขาว่ากันว่า คนวันอังคารจะดวงสมพงษ์กับคนวันศุกร์นะ สมพงษ์คือใครอ่ะ นี่ถามจริง ๆ หรือจงใจกวน ล้อเล่น แล้วเธออ่ะ เกิดวันอะไร อย่าบอกนะว่าเกิดวันศุกร์ รู้ได้ไงอ่ะ แค่เดาดู เผื่อเธอจะคู่กับเรา Oh, girl. เธอชอบดูดวงเหรอ I love their little, you know, ทำไมถึงชอบดูเหรอ mindscape. ไม่รู้สิ แต่เราก็รู้นะ ว่าการดูดวง มันไม่มีหลักวิทยาศาสตร์อะไรมายืนยันได้หรอก แล้วซันเชื่อมันไหม จะบอกว่าเชื่อ ก็คงเชื่อมั้ง ดูดวงมันก็คงเหมือนความรู้สึกนั่นแหละ แค่รู้สึกว่าใช่ มันก็ใช่ ไม่ต้องมีหลักการอะไร Correct. ก็จริงนะ คงเพราะความ Don't รู้สึก overthink มันอธิบายไม่ได้ละมั้ง บางทีคำทำนายก็ช่วยไฮไลท์ความรู้สึกให้เรา That's true. เพราะงี้ไง บางครั้งมันเลยสนุกกว่าวิทยาศาสตร์สำหรับเรา การดูดวงก็คงเหมือนความรู้สึกนี่แหละ ถ้าคิดว่ามันใช่ มันก็ใช่ เพราะงี้ไง บางครั้งมันเลยสนุกกว่าวิทยาศาสตร์สำหรับเรา Yeah, she's got an idea for the club to tell people's fortunes. Especially their love fortunes. Come on, we all know what this is about. We all know that there's like a handful of things people always want to know when they go to a fortune teller. You know, am I gonna get a job? Am I gonna be happy? Am I gonna find love? Those are like your top 3 things to ask for. You don't have to ask for all of them, but I'm just saying. But this is a rom-com, y'all. We know what it's about. พยากรณ์จากดวงดาว เป็นกิจกรรม
okay เพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามที่เธอ L'Oreal Paris กิจกรรมนี้ชื่อว่าพยากรณ์จากดวงดาว เป็นกิจกรรมดูดวงโดยชมรมดาราศาสตร์ เราจะเปิดดูดวงให้กับทุกคน และให้ข้อมูลทางด้านพยาศาสตร์ และโหราศาสตร์ไปพร้อมๆกันค่ะ a ยังไง combination เหรอองศา okay เรานึกภาพไม่ออกอ่ะ พวกเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับดวงดาวประจำวันเกิด กลุ่มดาวประจำเดือนเกิด ราศีต่างๆ ว่ามันคืออะไร อยู่ห่างจากโลกเราเท่าไหร่ แล้วเราสามารถมองเห็นดาวเหล่านั้นได้ทางทิศไหน แล้วโหราศาสตร์อะเราจะเอามาจากไหน I did this once for myself หนู just ไปยืมเพื่อนมาแล้วค่ะ casually not too หนูกับเอลิน deeply เชื่อว่า มันจะทำให้คนหันมาสนใจ I ชมรมเรา believe มาก I ขึ้น am a ไม่แน่ Cancer นะคะ Aries เรา rising อาจจะเอาชนะบ้านผีสิงของชมรมเรื่องลี้ลับได้ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบดูผี แต่เกือบทุกคน ชอบดูดวงค่ะ เฮ้ย เยี่ยมเลย งั้นพี่ซื้อไอเดียนี้แหละ เอาเลย องศากับเอลินเก่งมากเลยอ่ะ คิดได้ไงอ่ะ it's based off of you know องศาคิดเห็นด้วยเฉย yeah it's based off of the conversation I had in homeroom yesterday that's all you gotta say girl น้องรัก ถ้าเราเอาชนะชมรมไอ้ต้นได้อะเดี๋ยวพี่เลี้ยงชานมไข่มุก nice haven't had boba in so long kind of miss it หนูชอบกินค่ะ หนูก็ชอบกินค่ะ เย้ งั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง สู้ๆนะ ไหนขอดูหนังสือหน่อย คัมภีร์พยากรณ์สุดยอดศาสตร์ทำนายดวงชะตา อ่านไปอ่านมาก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม หนูบอกแล้ว องศาเป็นอะไรหรือเปล่า เราเจอเนี่ย บางตำรากล่าวเอาไว้ว่า การยืมพลังจากดวงดาว มาทำนายดวงชะตา wait sorry I just remembered I think I'm a Cancer stellium what is it called stellium something like that I think that's what it's called hold on yeah I was จากต้องแลก again very ด้วยพลังวิญญาณ very ของตัว surface เอง level like ยิ่งทำนายแม่น horoscope that I did ก็ for ยิ่งต้องเสีย myself พลังวิญญาณของตน just cause you know อย่าง it's นี้ fun พวกเราก็ they're right on the money because I don't believe in none of that shit but it was fun looking it up ฟังแล้วก็มันน่ากลัวเอลิน ใช่ งั้นเดี๋ยวอ่านให้ฟัง คนราศีเมษเป็นคนมีเสน่ห์เข้มแข็งล่าเริง คนราศีเมษเป็นคนมีเสน่ห์กล้าหาญ the waist grab now why are we making this a haunted house สุดยอดเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ girl มนุษย์พี่นี่โคตรไร้สาระ เมื่อกี้น้องว่าไงนะ ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน กลับไปพักผ่อนได้ ฟื้นฟูพลังวิญญาณกันหน่อย ไปเร็ว เก็บของ ไปสิ เก็บของเร็วไป all right oh is this
this our first time in her room? I think it is. Let's see. She's like, ooh. She could hear her heart beating. Catching feelings, y'all. Ooh. ทำไมเป็นแบบนี้นะ Yeah, why indeed? I'm glad we're seeing her side of these conversations. Ooh, they just not gonna tell us though. All right, it's okay. I like her little, you know, almost broken eye อ่า stalk นหนังสืออยู่เหรอ with the green wrapped around it, like it's almost like it's อยู่ like เงี a ยบ bandage. ๆต้องการสมาธิ โอเคเงียบ จ้องทำไมไม่มีสมาธิ แค่มองก็ผิดแล้วเนี่ย You're very ทำไมเนี่ยเวลา intense, ไปซ้อม girl. ดูดวง ซ้อมดูดวงหมายถึงพี่ ใช่ มนุษย์พี่ต้องเป็นแม่หมอพยากรณ์ของชมรม ใครบอก ใครบอกว่าพี่อะต้องเป็น You're แม่หม the อ oldest. You're the leader. Like, หนูกับเอลินเหรอคะ ถูก น้องสองคนจะต้องรับหน้า Oh, ที่เป็น never แม่หมอ mind. พยากรณ์ในวันชมรม พี่ลูน่าคะ พวกเราสองคนไม่เหมาะกับการเป็นแม่หมอหรอกค่ะ ทำไมจะไม่เหมาะอ่ะ พี่คุยกับซันแล้ว น้องสองคนอ่ะ เหมาะที่สุดเลย based on what อง criteria? ศาเป็นคนที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมา Okay. น่าจะเข้าใจมากที่สุด ส่วนเอลินเป็นคนที่แม่นข้อมูลที่สุดในหมู่พวกเรา แต่ว่า ส่วนเรากับ Not พี่ her ลูน่า getting them จะเป็น volunteered ฝ่าย for this. กิจกรรม เป็นพนักงานต้อนรับ That's true. They're the most outgoing, so they could probably, you know, run up to people and get them to come to the คอยอำนวย club. ควา I ม get สะดวก it. ให้องศากับเอลินเอง ใช่ เพราะว่าพี่กับซันเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ดึงดูดคนในโรงเรียน ให้มาสนใจกิจกรรมของชมรมเราได้มากที่สุด เพราะว่าพวกเราสองคนเป็นสาวป๊อปไง มีใครจะเถียงไหม Are we just gonna have fortune telling with these two, or are we gonna have like other things, like, you know, games and stuff like that? You know, a place where you can get like, สู้ๆนะทั้งสองคนเลย you know, you can pull fortunes out of a, you know, container or something like that, or, มา you เหร know, อ do other stuff. อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ เอาหน่อยสู้ๆดิวะ เราคงทำไม่ได้อ่ะ แค่คุยกับคนที่เราไม่รู้จัก เรายังแทบไม่กล้าคุยได้เลย นี่ต้องไปดูดวง ให้คำปรึกษาคนอื่นอีก เราก็คุยกับมนุษย์ไม่เป็น ฉันรู้ว่าพวกแกเป็นพวก introvert อะเอางี้ ฉันจะปลุกความเป็น extrovert ในตัวพวกแกออกมา introvert คืออะไร สมกับเป็นญาติกันจริงๆ เอางี้ รู้แค่ว่าฉันกับยายเจริญพรจะคอยช่วยแกแล้วกัน เจริญว่าเราลองมาเริ่มที่การฝึกพูดแบบแม่หมอดีไหม ต้องพูดยังไงหรอ ยินดีต้อนรับสู่ชมรมดาราศาสตร์ ฉันคือ
แม่หมอพยากรณ์วัน Is นี้ she in the temple? จะเป็นผู้อ่าน Actually, I just noticed that she was in the และ temple. ทำนายให้กับคุณอ่ะ โอ้ยพอเลยกูว่าไม่เวิร์กแล้ว เอางี้ วันนี้พวกแกอยู่บ้านทั้งวันปะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะทำไมหรอ งั้นเดี๋ยวฉันกับยายเจริญพรจะแวะเข้าไปแล้วกัน ของแบบนี้มันต้องเทรนสักหน่อยแล้วโอเค All right, เจอกัน some face-to-face เดี๋ยวเจริญพรเดี๋ยวฉันเข้าไป training. When is this activity? I don't think I remember. Like, sorry. I don't remember when the activity is. ของกินมีแค่นี้เอง เราออกไปซื้อเพิ่มไหมเผื่อตินกับเจริญอยากกินอย่างอื่น ถ้ากินหมดนี่ก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วนะ You did bring a That's lot of snacks, girl. I think she's excited to have people over. Yeah. ก็ตื่นเต้นสิ It's probably เรา her ไม่ first เคยมี time. เพื่อนมาบ้านมาก่อน Yeah. เลยนะ ไม่เคยเหมือนกัน เฮ้ย มาแล้วแน่ She เลย got the Monopoly เอลิน out, มา the แล้ว Scrabble. Sorry, I couldn't read those other two games. Multi-million something. มาแล้วเหรอ สวัสดีองศา สวัสดี สวัสดีองศา Oop, boop, boop. สวัส She wasn't ดี prepared for that. Not the cat noise. The way they just had her freeze there, like it was about to go to commercial or something, except it did not. She was just standing there awkwardly. เอลินนำทาง เฮ้ยซันเดี๋ยวเราปิดเอง ขอบคุณนะ All right, just put out another glass, you'll be fine. เพื่อนมาบ้านครั้งแรกก็ว่าหนักแล้ว อันนี้ซันมาบ้านมวนท้องกว่าเดิมอีก คือฉันสองคนอะเจอซันระหว่างทางมาบ้านแกพอดี ก็เลยชวนมาด้วยเผื่อว่า Thanks, จะ guys. ช่วยอะไรได้บ้าง ขอโทษที่มาโดยไม่ได้บอกก่อนนะ Her been all stiff. องศา ไม่เป็นไร อึดอัดหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอึดอัดเดี๋ยวเรากลับก่อนก็ได้นะ เฮ้ยไม่ต้อง คือ เราดีใจที่ซันมาช่วยนะ ไม่เป็นไร เราชิลมาก เจริญเอาหนังสือมาเพิ่มด้วยนะ ถ้าวันนี้นะพวกแกสองคนอะยังเป็นแม่หมอพยากรณ์ไม่ได้อะฉันกับยายเจริญจะไม่กลับบ้าน อยู่ตรงเนี้ยแหละ อันนี้ของแกองศาหนทางสู่หมอดู ส่วนนี้ Thanks. ของแกเอเลี่ยน ศิลปะแห่งการพูด เอาไปดิ เพื่อชมรมดาราศาสตร์ของพวกเรา ไฟติ้งนะ Fighting fighting องศา Yeah, she said nah. คุมตัวก่อน ยกมือขึ้น อย่างนี้ดีปะไม่ใช่คุมอย่างนั้นตินอย่างนี้ นี่เอานี่นะ All right, what are we doing? เอ้ย เรามีผ้าพวกหัว มาแล้ว มึงอย่าเพิ่งไปเช็คสิ ยังไม่เสร็จเลย อ้าว เดี๋ยวไปแล้วติดอ้าว กลับมาก่อน อ้าวเอลินลองถืออันนี้สิ ลองถือ ลองดู ยิ้มก่อน ยิ้ม ต้องมีแบบยิ้มนิดนึงแบบว่า Not the stereotype. วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะ ยินดีมาก We'll let it go. บอกเลยว่าโอกาสหน้า ยินดีบริการใหม่ เจริญจะรอดูวันงานชมรมนะ ถึงเจริญจะอยู่ชมรมเรื่องลี้ลับ แต่เจริญเอาใจช่วยองศากับเอลินนะ สู้นะ เจริญพร รถมาแล้ว ไปเจอกันไปกัน All right. บ๊ายบาย กลับดีๆนะ บ๊ายบาย I love how devoted they are to giving Sun Bye-bye, like Elena. constant, sun styling on her clothing. วันนี้ขอบคุณซันมากเลยนะ
ไม่เป็นไร เราอยู่ชมรมเดียวกันนะ แล้วนี่ซันจะกลับบ้านยังไงอะเรียกรถเหรอ Her scooter? เรามากับพี่ซันนี่อ่ะ พี่ซันนี่ พี่ซันนี่มอไซค์เราเอง Yeah. We know she has a scooter. Girl. That has a sun, ขอบคุณ you นะ know, on the side. Because ขอบคุณอะไรเยอะแยะ องศาพูดไปแล้ว can't นะ have too much หมาย branding. ถึงขอบคุณที่แวะมาวันนี้นะ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีเพื่อนมาที่บ้านเลยอะนี่คือครั้งแรกในชีวิตเรา มันมีความหมายกับเรามากๆเลยนะ งั้นไว้เราแวะมาอีกได้ไหม Indeed, you can. ก็รู้ว่าการเข้าใกล้ดวงอาทิตย์อย่างซันมากๆ มันอาจจะทำให้ตัวเองถูกความร้อนแผดเผาได้ Not the Icarus แต่ถ้ามันเป็นห metaphor. นทางเดียวที่ทำให้แกได้อยู่กับซัน แกก็ยอมโดนความร้อนนี้ What does เผาไหม้ Omsa's ไปเถอะ name องศา mean? If anybody knows, tell me. I'll look it up after Yeah, this I'll probably, gonna. but I wonder if it's กลับบ้านดีๆนะซัน like, does it mean Earth or does it mean something else? You know? ซัน Did they mention it before? I don't think they have. ขอบคุณนะ เราลืมเลยอะขับรถกันดีๆนะ ขอบคุณนะ ฝันดีนะซัน ดีเหมือนกันนะ They're so adorable, actually. บาย สมมติว่าเราชอบ I don't want any spoilers of the next part. I want to just get into it. Oh my god, we're on part 4. I feel like I just fly through these episodes, y'all. น้องคะชมรมดาราศาสตร์ปีนี้มีดูดวงฟรีนะคะ อย่าลืม มากันเยอะๆนะคะ ตั้งใจติดนะ School Love Finance. Nice. มนุษย์ ไปแปะชั้น 3 กัน Is this song from somewhere else? I feel like I've heard it before, but maybe it's just from previous episodes. ไม่มีคนมาแน่เลยอะเอลิน มนุษย์อาจจะยังมาไม่ถึง แล้วถ้าเกิดไม่มีใครสนใจชมรมเราขึ้นมาจ They ริงๆ really อะ gave her the stereotypical, like, Roma outfit. God. It's not that bad, but เชิญทางนี้เลยค่ะ they very much were like, มีคนเชิญทางนี้ค่ะ The whole crystal ball and everything. Oof. ขอให้ทั้งสองสนุกไปกับการพยากรณ์จากดวงดาวของชมรมดาราศาสตร์นะคะ เอเลี่ยน แกดูดวงเป็นด้วยเหรอ Indeed I do. ข้าคือเอเลี่ยนพยากรณ์ แม่หมอรู้ แม่หมอเห็น แม่หมอสัมผัสได้ โห Ooh. องค์ลงขนลุก ชื่อมินใช่ไหม รู้ได้ไงอ่ะยังไม่ได้บอกอะไรเลย แม่หมอวิญญาณทิพย์เหรอคะ Is it like a name tag? มนุษย์ป๊อปราศีธนูใช่หรือไม่ ใช่ แกรู้ได้ไงวะเอเลี่ยน เป็นคนหัวดื้อ ไม่ชอบให้ใครมาชี้นำ ไม่ได้อยากเข้ามาดูดวง แต่เพื่อนลากมา ถ
ถ้าเอเลี่ยนทำนายไม่แม่น จะออกไปบอกคนอื่นว่าไม่ต้องเข้ามาดู ใช่หรือไม่ รู้ได้ไงวะ แค่นี้ทำไมจะดูไม่ออก เห็นมาตั้งแต่ป .4 ไอ้มนุษย์บูลลี่ แกว่าไงนะ Not her been a whole bully. พร้อมหรือยังคะ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วแม่หมอขอวันเดือนปีเกิดค่ะ ได้ค่ะ มนุษย์เพิ่งซื้อบ้านที่หลักสี่ใช่หรือไม่ แกรู้ได้ไงว่าเอเลี่ยน ฉันเพิ่งโพสต์ลงเฟซไว้เมื่อ 5 นาทีที่แล้วเองอะเชี่ยคนลุกเลยว่ะเอเลี่ยน ชาวเมถุนจะเป็นธาตุลม ซึ่งจะเข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดธาตุไฟ นี่หน้าล่ะเราถึงสนิทกับป๊อป แล้วแม่หมอองศาพอจะช่วยดูเรื่องความรักให้ได้ไหม ทำไมทำหน้าเครียด อะไรก็เกิดขึ้นได้กับเรื่องดวง คือว่า เราอยากถามเรื่องเพื่อนอะ ช่วงเนี้ยแฟนเราไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลย เรียนเสร็จก็ไปติว แล้วเวลาคอกันอะแทนที่เราจะได้คุยกันกลับต้องมานั่งดูเขาอ่านหนังสืออีกอะ แกช่วยดูให้หน่อยได้ไหมเอเลี่ยน ว่ามิ้นท์อะมันจะติดแฟนจนทิ้งฉันไปหรือเปล่าอะฉันมีเพื่อนสนิทแค่คนเดียว เรื่องนั้นน่ะเราว่าคนที่ตอบคำถามนี้ได้ดี น่าจะเป็นแฟนของมินนะ มนุษย์เพื่อนทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ไม่มีมนุษย์เพื่อนคนไหน ที่จะอยู่ติดกับมนุษย์ป๊อปไปได้ตลอดหรอก มนุษย์เพื่อนมีวันที่โคจรมาเจอกัน และวันที่โคจรออกจากกัน ถ้าเรารักกันจริง Ain't that the truth? สำคัญต่อกันจริงๆ เราขาดกันไม่ได้หรอก ก็เหมือนกับโลก ที่มันต้องมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์ไง Not her crying. Ooh. ดีมากอะโคตรคมโคตรโดนใจ ฉันจะพาคนมาดูดวงกับแกเยอะเลยนะเอเลี่ยน เราพูดอะไรผิดเหรอ เราขอโทษนะมิ้น ไม่แม่หมอองศาพูดถูกทุกอย่าง มันโดนใจอะเดี๋ยวเราจะไปป้ายยาเพื่อนให้มาดูกับแม่หมอด้วย ขอบคุณจริงๆนะ All right, how we going to get ขอบ through คุณนะ this มิ้น all the ขอ way, ให้มิ้นรัก though? กับแฟนนานๆนะ Here we go. โอเคทุกคนใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้คนที่มาก่อน2คนทีละ2คนเข้าไปก่อน2คนนี้เหรอ โอเค น้องจันเอา2คนนี้เข้าไปหน่อย เข้ามาได้แล้วนะคะ2 คิวแรกเข้าไปแล้วนะคะใครมาต่ออีก2 คน We should put some snacks out front. Well, that would cost money, so maybe not. I was about to say, let's make, you know, the outside be like a little resting area. ผิดผ่านไหมอะคะ ดูดี เป็นคิวนะคะเป็นคิวค่ะเป็นคิวนะคะนั่งเลยค่ะนั่งเลยเอลินสู้ๆนะ Well, they're doing great. เรื่องความรักค่ะ ความ คือ รัก หนูแอบชอบคนคนหนึงอยู่อะค่ะ แต่ไม่กล้าทักเขาไป ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไง แม่หมอช่วยหนูเลยนะคะ งวดนี้แม่หนูจะถูกหวยไหมคะ All right, successful. Are they doing this more than once? I was about to say successful first day, but วันนี้ maybe คื this อวัน is. ที่เอเลี่ยนต้องพูดกับมนุษย์ เยอะที่สุดในชีวิต How was it? เหมือนกัน เดี๋ยวมานะมนุษย์ไปซื้อน้ ไปไหนอะ ำไปซื้อน้ ไปด้วย ำมนุษย์พี่เซาซี งั้นไปด้วยนะ เราจะดูดวงให้พี่บ้างได้ไหมอะ หมดเวลาแล้วมนุษย์พี่ แล้วทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ชมรมดาราศาสตร์ กลายเป็นชมรมที่ป๊อปยิ่งกว่าชมรมเรื่องลี้ลับของพี่ต้นซะอีก การได้มาเป็นแม่หมอองศา Is this where we're about to get the whole, you know, shot in the Yeah, opening of them, วันนี้แกก็ได้ you ท know, their ำ fingers ในสิ่งที่ touching? แกไม่คิดว่าจะทำได้มาก่อนนะองศา Yeah, it was a good experience for both of them, I think. ยังเปิดดูดวงอยู่หรือเปล่าคะ ปิดแล้วค่ะ
ดูให้อีกสักคนไม่ได้เหรอคะ แม่หมอ ซัน There แล้ว we ความ go. ร้อนจากดวงอาทิตย์อย่างซัน ก็กำลังแผดเผาฉันอีกแล้ว Yeah, I think this is it, y'all. งั้น เราขอวันเกิดซันหน่อย 22 มิถุนายน Okay. ผู้ที่เกิดวันที่ 22 มิถุนายน ถือว่าเป็นคนราศีเมถุน มีกลุ่มดาวประจำราศีคือ กลุ่มดาวคนคู่ คนราศีเมถุน เป็นคนรอบรู้ และเป็นคนสนุกสนาน มีความเป็นผู้นำสูง มีวาทศิลป์ดีเลิศ และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ราศีเมถุน มีดาวประจำตัวคือ ดาวพุธ เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่หนึ่งของระบบสุริยะทำให้เกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งของในทุกๆอย่าง Mm-hmm. แล้วก็เป็นที่หนึ่งในใจของใครหลายคน แล้วความรักของคนราศีนี้ล่ะ ความรัก ความรัก เราหมายถึงว่า สมมุติว่าเราชอบคนคนหนึ่ง Oop. ที่เราไม่เคยเจอหน้า That's เขาเลย you, อะ girl. มีโอกาสไหม ที่เขาจะชอบเราต่อ เราถามอะไรไร้สาระเนาะ องศาจะไปรู้ได้ไง This is a mess. Do you pause? Do you just say, it's highly likely that that person will like you back because, you know that it's you? Or do you try to dissuade her because you know that she thinks that that's a guy and you know that that's not a guy? What do you say? Either way, it's all bad, because you're not saying the truth. But at the same time, what do we think she's gonna do? She's gonna try to turn her away from Earth and, turn her to Onsa, or, just say go for it with Earth. But then that's deceptive because you know that Earth is you, there's no good way to answer this question. ในเมื่อแกหนีออกจากวงโคจรของพระอาทิตย์ดวงนี้ไม่พ้น แกก็ต้องกล้าดีวะองศา Just jump in. ชอบสิ คนคนนั้นต้องชอบซันมากแน่ๆ ไม่ว่า All ยังไง right, we're just gonna go จักรวาล deeper and deeper. ก็ต้องมีพระอาทิตย์อยู่คู่กับโลกใบนี้ องศาจะไปไหนเหรอ แล้วแกจะหนีพระอาทิตย์ไปทำไมวะองศา ยังไง เราก็ต้องโคจรอยู่จักรวาลเดียวกันกับซัน Ooh, the way this... She got เดี๋ยว real เรามานะ serious? ซัน จักรวาลที่ไม่ต้องพึ่งคำทำนายจากดวงดาว Oh, the จักรวาล flowers. ที่เรารู้ หัวใจของตัวเราเอง Those look a bit wilted, gonna be honest. It's okay, it's okay. Oh, she's already gone. Oh, she was gonna confess. Ooh. She is gonna confess. Is she gonna confess though?
Or is she just gonna say, I like you, but not confess to being Earth? องศาให้เราเหรอ She confessed, y'all. Fully. That she was Earth. Earth เหรอ ซัน เรา Don't get interrupted. I swear to God. Oh, this is about to be a cliffhanger, y'all. I knew it the moment she was hesitating. There was about to be a cliffhanger. Ugh. That means she's gonna get interrupted. Come on. We know she's gonna get interrupted. Even though technically I personally would be able to tell what she meant by that note. But then again, I'm also operating from knowledge of everything, whereas Sun is not operating from knowledge of everything. So maybe that's just, maybe I would assume and put two and two together simply because I already know the whole truth. But either way, yeah, no, this is a great episode. Again, very contained. We got like, hey, first club activity, competition with this superstition club, the supernatural club, which we didn't see their haunted house at all. So I wonder if we're going to still see it. But no, they already mentioned that, oh yeah, we did better than their haunted house. So I don't think we're going to see the haunted house. I mean, let's be honest. This show is very much on a budget. we have like 3 locations, and it's the school, Ongsa's room, and Sun's room now. Okay. We don't have a lot of money for this show. So I understand that they're not going to go into a whole elaborate haunted house just for us to see it. Unless they were going to actually have an activity in the haunted house, But anyway, like I was saying, this was a great episode. It was a really contained story, and it was, the purpose of it was to try and push, Ongsa and Aileen out of their shells a little bit, out of their comfort zone a little bit, have them interacting with people, with their classmates, and like having to not just interacting with them, but like having to have extended conversations, even with people that are not from their homeroom. Like, I feel like they probably are comfortable. Like, there's different levels of comfort, right? Like, they're the most comfortable probably with each other, and then they have their direct friend group, and then they have their homeroom class, and then the rest of the school is just an unknown. So, this kind of opening the club up to the whole school to come through and get their fortunes told, and you have to interact with them, you have to think about other people, you have to think about their lives and their point of view, etc., I think was very helpful for those two. We did get a little bit of a hint of maybe Aileen feeling quite bitter about previously being, maybe she was a bit ostracized or made fun of when they were younger. Maybe what did she say? I can't remember what grade it was, but I think it was either an elementary school grade, or maybe like early middle school grade, that she mentioned that the other girl used to like bully her. I don't know if she means bully, or if she means like, made fun of her, or there's different levels. There's different levels of bullying. Let's not, they're not, there's none that are good, they're all bad, but there's different levels. There's, making fun of somebody a little bit, or even ostracizing somebody, and full on violently bullying somebody. Those are 2 different things. And,
yeah, there's levels to it. So I don't know what type. I feel like this show is not going to go suddenly become the glory or something. You know, I don't think we're going to get that. So, just saying. I don't think we're going to go that far, but there might have been some, you know, the kind of bullying that Onsa experienced during her first day, that kind of thing. But of course, for Aileen, it you know, obviously it impacted her quite a bit, and she's had you know, occasional moments of her talking about, you know, her past and how she felt about it and how she felt about being isolated from her peers and the way she, you know, disconnected from other humans, quote unquote humans, you know, not like quote unquote like they're not really humans, but you know what I mean. The way that she talks about humans as if she's apart, as if she's other, which of course is definitely a metaphor for queerness, by the way. Being othered in that way, feeling like you're apart from the crowd, from, you know, society, etc. So I really like the way that we're leaning into that with Aileen more and more as each episode goes by. We're really, you know, zeroing in on that aspect of queerness. That's like really, I think, I don't want to say universal, but like it's a bit universal in the queer experience, no matter where you fall on the spectrum, you know, on the LGBT, you know, QI plus spectrum, like that feeling of being apart, and not even just being apart, but also being made to feel apart, you know, like people like deliberately making you feel apart. You know, that's a very common aspect to queer life that I really like that they're touching on with, especially with Aileen the most. Although we did get a little bit of a hint of, you know, the early episode where Onsa was like, you know, do you guys think it's weird that I'm a girl and I like another girl? And, you know, obviously we had her friends just go, no, it's not weird, you know, but it makes sense that she was also feeling, you know, a little bit weird about it and not sure based off of just her behavior prior to this episode. That tracks. But I think with Aileen, we're going to really get like them peeling back the layers of, you know, a more extreme isolation. Because I do think that in terms of levels of connection, I think Onsa is, even though she's also an introvert, there's different levels to that. I think absolutely Aileen is more of an introvert than Onsa. And Onsa is, I think, as the episodes have gone by, has become more adept at connecting to the others around her in a way that Aileen, I think, is struggling a little bit with, which is fine. It, you know, it makes sense for her character. But what I'm saying is that I think we're going to get like different, you know, even though they're both introverts, we're going to get different storylines for them. You know, they're not going to be basically the exact same storyline. It's going to be a little bit different, a little bit more nuanced, I think, in the differences between them. Yeah, no, this was a great episode, very enjoyable. Obviously, we have some movement here. At the end, she may be confessing to the full truth, but I think that she's in some way going to get interrupted, or Sun is going to, you know, interrupt her and say what she assumes or something. Then again, it is episode 4. Episode 5 is usually the big episode in, you know, in Thai school, you know, not school, but like Thai dramas. Not just school dramas, but just in general, like the kind of short 12, 13 episode series. Usually episode 5 is like the big episode where things happen. So maybe next episode she really will tell the truth, but I guess we'll see. Now,
what else did I want to talk about a little bit? Oh yeah, Sun. Sun obviously knows that she's having feelings for. I think she felt comfortable and had started to like Earth, right? Through their Instagram texts and whatnot, Instagram messages to each other, and so she's very clearly having a crush on Earth. But then she's interacting with Onsa, and she's starting to feel some kind of way about Onsa, and she doesn't know what it is. She doesn't know how to label it, how to quantify it. And so, like, you know, she has the hug, and then her heart's beating. She's hearing her heart, and there's like a lot of tension there that they're slowly building. But Sun also seems like she doesn't know how to handle it, and it's hard to tell if she doesn't know how to handle it because it's her first time feeling that for another girl, or if it's contradicting in her mind her already established, you know, feelings for Earth. So maybe she, you know, the conflict for her is that, hey, I already have somebody that I like, so why am I feeling this way about somebody else? And of course, once she has the full truth of, you know, Earth and Onsa being the same person, it'll feel like, you know, everything coming together for her, I think, you know. There might be a period, like I said, there might be a period where she's upset about the lying, which would be completely reasonable. But I think after that, she's going to feel like, yes, of course, I like Onsa and Earth because they're the same person, you know. So I guess we'll see. We'll go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. You can go on over to Patreon, although as always, there's not much over there. And I am revamping a bunch of things. As you can tell, I have decided to, revamp quite a bit of my channel. So, you know, bear with me as I go through and like have to go and re-edit stuff and things like that. So yeah, there's a bunch of delays, but I'll try to get these episodes out as soon as possible after they air. I now have the form that you have to fill out in order to get it past the GMM TV block. So as soon as I can get these up, I will be getting them out, hopefully weekly. We'll see. I'll do my best. All right. We'll end it there. Let me know what you guys think, and I'll see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.